sallivuspäeva eesmärgiks on parandada inimeste heaolu ja julgustada sallivust, austust ja dialoogi eri kultuuride inimeste ja organisatsioonide vahel. Näiteks Haabersti lapsed toetasid teiste keelte rääkijaid. Viimasel ajal on sagenenud raskete tagajärgedega koerte ründed. Muupa ametnik saab aga lahtiselt kõndiva koera omanikule vaid märkuse teha. Õnneks jääb lahtiselt hulkuvaid koeri vähemaks. Rõhtust neljapäev, 16. november, eetris Tallinna uudiseid. Täna on rahvusvaheline sallivuse päev. Eesmärgiks parandada inimeste heaolu, julgustada sallivust, sest sallivus aitab ehitada ühtset globaalset ühiskonda. Kõigil ravikindlustatutel on õigus saada 40 eurot aastas hambaravihüvitist. Ehkki nende hulk, kes seda võimalust kasutavad, on kasvanud, teeb seda vaid veidi üle kolmandiku inimestest. Paraku ei külasta ka kõik lapsevanemad oma lastega hambaarsti, kuigi kuni täis ealiseks saamiseni hüvitab hambaravi. Riik on tänavu kasutanud seda võimalust vaid pooled. Aasta hakkab lõppema ning Tervisekassa hambaravi hüvitiste fond ei ole kaugeltki veel ammendunud. Kuigi igal ravikindlustatud täiskasvanul on võimalus saada 40 eurot aastas oma ravikulude katteks riigilt tagasi, kasutatakse seda võimalust võrdlemisi vähe. Õnneks on küll patsientide teadlikkus mõnevõrra kasvanud. Kui näiteks 2018. aastal kasutas 40 eurost ehk siis väiksema hüvitise sihtrühmas hüvitist 118 000 inimest 4 miljoni euro eest, siis 2022. aastal oli see juba 206 000 inimest 7,5 miljoni eest. Nii et Tervisekassa iga aastaselt ikkagi näeb hambaravi hüvitiste kasutamise tõusu. Lisaks saavad kõik ravikindlustatud lapseootel naised ja alla üheaastaste laste emad kasutada hambaravi hüvitist kuni 85 eurot aastas, kusjuures patsient ise tasub vähemalt 15% arvest. Hea uudis on see, et hüvitiste summad uuest aastast tõusevad. 1. jaanuarist 2024 suureneb siis hambaravi hüvitis 40 eurolt 60 eurole, säilib siis omaosalusmäär 50%. Ja suurema hüvitise sihtrühmas suureneb siis senise 85 euro pealt hüvitis 105 euro peale. Kahjuks ei kasuta ka paljud lapsevanemad ära tasuta hambaravi võimalust alaealistele. Tänavu on hambaarstile jõudnud vaid pooled lapsed. Tihti peal on see, et kui vanemal endal läheb meelest ära selle aasta hambaarstile tulla, siis ei tooda ka lapsi. Ja kui tihti peab käima? Aastas korra võiks ikka käia. Nii lapsed kui täiskasvanud? Nii lapsed kui täiskasvanud. Noored, kes pole veel 19, võiksid ise endale hambaarsti visiidi broneerida ning need, kel täiskasvanutest veel tänavune hüvitis kasutamata, ärgem laskem võimalust käest. Rohetehnoloogia näitusel Nexpo arutleti täna toidu innovatsiooni tuleviku üle, sest maailma toidu tootmine ei ole pikemas perspektiivis jätkusuutlik ning otsitakse lahendusi, kuidas tuua turule alternatiive. Ka Eestis on ettevõtteid, kes tegelevad uuend toidu valdkonnaga. Biotehnoloogia ettevõtte Aio sünteesib teiste tööstusharude kõrvalsaadustest õlisid. Uuenduslikke õlisid saaks aga kasutada edukalt näiteks palmiõli asemel, mille tootmiseks võetakse ekvatoriaalsetes piirkondades maha vihmametsi. Aio idee on aga enda uudne tehnoloogia litsenseerida, Euroopa Liidult tegutsemisluba saada ning siis rajada väikesed tootmised olemasolevate tööstuste kõrvale, kus iganes maailma punktis. Ja tegelikult siis tekib selline ilus ringmajanduse näide just sellest vaatest, et toiduaine tööstus saab oma kõrvalsaadusi väärindada ja saab omale uusi toiduaineid uuesti nii-öelda tagasi suunata. Gelatex teeb aga nanofiibrit, mis aitab rakkudel kasvada ja kudedel moodustuda. Nõnda saab muuhulgas kasvatada kultiveeritud liha, mis on täpselt nagu päris liha ainult laboris kasvatatud. Kultiveeritud liha on järjest aktuaalsem teema maailmas, sest kasvavad inimpopulatsiooni ei toida tänase lihakasvatusega enam ära. Eestis võib-olla me ei tunneta seda, aga globaalses mastaabis on ikkagi suur probleem, et loomne valk, mis peaks olema tegelikult osa ikkagi menüüst, see jõua kahjuks ikkagi kõikide inimeste toidu lauani. Võrreldes veisekasvatusega kuluks kultiveeritud lihatootmiseks 95% vähem maad ning 98% vähem vett. Kultiveeritud liha müüvad praegu aga ainult USA ja Singapur. Euroopas on veel palju minna, et laboris kasvatatud lihaga päriselt tarbida saaks.
kasutajateks. Paraku Euroopa regulatsioonid on need, mis võibolla ka suunavad nende ettevõtete esimesed tooted just Singapuri või USA turule, esimajärjekorras mitte Euroopa turule, küll aga 5 aasta perspektiivis tulevad nii-öelda koju tagasi. Uuendtoiduga ei ole veel ükski Eesti ettevõtte maailma turule pääsenud, sest protsess on üsna valuline. See lähebki kuskil keskmiselt 4 kuni 6 aastat läheb aega päeva lõpuks ja mitu miljonit, alates 100 000 kuni mitme miljonini välja. Seda protsessi päris paljud ettevõtted ei elagi üle. Lootus on Aio ja Gelatexiga Eestipoolne läbimure siiski ära teha. Ehte tänava rekonstrueerimisprojekti tutvustamisele kogunes rahvast hõredalt, ehkki teema peaks erutama paljusid. Järgmiseks sügiseks väheneb kortermajade esine parkimiskohtade arv, ent õpilaste koolide muutub turvalisemaks. Tänava rekonstrueerimisest on aastaid räägitud. Koldepuiesteelt kooli tulevatele lastele puudub paarisaja meetri ulatuses siiani kõnnitee. Uus õppeaasta toob muutuse. Hetkel tegelikult puudub kõnnitee Koldepuieste suunalt siia kooli. Selle projekti raames rajatakse see kõnnitee lõik ning see kõnnitee osa, mis praegu küll on olemas, muutub ka jalakäija sõbralikumaks ja see tänava lõik muutub ka ühe suunaliseks. Rekonstrueerimisega väheneb ümberkaudsete majade elanike parkimiskohtade arv. Muutusi tuleb ratturite kui jalakäijate liikluses. Natukene võib-olla kannatatud saavad just neid parkimiskohad, aga üldiselt on rohkem lahendusi just rataparkladele, nendele, kes liikub ikkagi tervislikumalt kui end autodega. Ja tegelikult siin ümber meie nagu selle maja on parkimiskohti jätkub. Abilinnapea Vladimir Svet kinnitab, et autokohtude arv Ehte tänaval väheneb, ent ära need ei kao. Nii kohalikud kui ka lapsevanemad saavad edasi seda tänavat kasutada. Küll natuke see meil siin nagu väheneb ja korrastub, aga suur osa sellest parkimisest, mis siin on, ka jääb. Tänava laius ei võimalda eraldi rattatee rajamist. Uue õppeaasta alguseks peaks koolitee saama turvalisem. Kristiine linnaosas algas siniste linnaosa logoga lehekottide äravedu. Põhja-Tallinnas toimub vedu kuni 18. detsembrini, Haaberstis 15. detsembrini. Pirital toimub lehekottide vedu ainult eelnevalt teada antud kinnistutelt kuni 10. detsembrini. Lasnamäe lehtede äravedu vastavalt graafikule, juhul kui nad on tõstetud ligipääsetavasse ja nähtavasse kohta sõidutee ääres kuni 19. novembrini. Kesklinna on paigaldatud 9 spetsiaalselt konteinerit, kuhu puulehed viia saab. Konteinerid on mõeldud ainult puulehtede kogumiseks. Puulehed tuleb konteinerisse kallata lahtiselt, et sinna plastikut ei satuks. Mustamäe lehekoti vedu ei korralda, Nõmme lehekoti äravedu toimub tuleva aasta kevadel. Liiklusel avati Narva maante Laikma hobujaama ristmikul mõlemas suunas 2 sõidurada pikki Narva maanteed. Seejärel avatakse liiklusele järgjärgult Konsjori ja Reimani tänava ristmik ning Logi ja Sadama tänava lõigud. Sel nädalal algab Konsjori ja Reimani tänava ristmiku asfalteerimine, mille lõppemisel avatakse väljapääs Reimani tänavalt Konsjori tänavale. Taastatakse Reimani tänava statsionaarne liikluskorraldus ning tagatakse ligipääs Konsjori tänavalt Maneesi tänavale. Järgmiseks nädalaks on planeeritud Logi tänava asfalteerimine Rumbi tänava ja Sadama tänava vahelisel lõigul, mille lõppemisel avatakse nimetatud lõigus mõlemas suunas 1 sõidurada ning taastatakse tavapärane liikluskorraldus Sadama tänaval. Ühistranspordi sõiduplaanide liikumisteede ja peatustega on võimalik tutvuda veebilehel transport.tallinn.ee. Tallinn plaanib rajada lühiajalisi parkimise kohti avalike teenuste tagamiseks seal, kus see on otstarbekas ja võimalik. Sellised peatumis- ja parkimiskohad oleks mõeldud eelkõige posti, kuller ja taksoteenuse osutamiseks ning lühirendisõidukite jaoks. Kaasaegsel linnatänaval peavad leidma ruumi jalakäijad, ühistransport, autod, ratturid ja haljastus. Üheks võimalikuks lahenduseks võib olla parkimismajade rajamine, kuid see on võimalik üksnes koostöös erasektoriga. Tallinna elanike parkimissoodustused jäävad alles, aga hind võib tõusta.
Koerte rünnakud inimeste ja teiste koerte vastu on vähenenud, nagu ka trahvid või üldse väärteo menetlused loomapidamisreeglite rikkumise eest. Näiteks mullu oli neid 40, tänavu 37. Ent tõsisemaks on läinud rünnakud tagajärjed. Lahtiselt liikuvad koerad võivad kellele tahes kallale kippuda. Kui mitte inimestele, siis vähemalt teistele koertele. Ja statistika ütlebki, et inimesi ründavad koerad on pigem erandlik nähtus. Kui koera tegevuse tagajärjel, olgu see siis rünnak või inimese või teise koera suhtes või ka vigastatud või katkine püksisäär, siis sellisel juhul on tegemist väärteo koosseisuga. Valdavalt on ikkagi ohvriteks kas teised koerad või kassid. Et inimestele tekitatud vigastused meie menetlustes on olnud väiksemad. Hiljuti kaebas mupole üks mees, et tema lemmikut ründas lahtiselt liikunud koer. Mees paraku koera omaniku ei teadnud. Lahtiselt liikuva koera omanikule aga mupa ametnik trahvi teha ei saa. Kui meie ametnik märkab, et see koer on rihmastamata, siis ametnik ei saa olla see inimene, kes on häiritud või kes saab öelda, et ta nüüd tunneb hirmu ja me alustame väärteomenetlust, vaid ta saab juhtida tähelepanu, et olge hea, et pange koer rihma otsa, et see võib kaasa tuua ohtliku tagajärje. Omanikute koerad jõuavad lõpuks loomade varjupaika. Tallinnas tuleb neid aastas 170. Varjupaiga hinnangul on hulkuvad koerad Tallinnas kahanev mure. Enamasti tulevadki meie loomad just tänavatelt, et tegelemegi hulkuvate loomadega. Ja on erinevaid situatsioone, et tihti koerad saavad kuidagi moodi kas üle aia või kaevavad ennast sealt välja või on ka näiteks juhtunud, et jalutuskäigu ajal koer on siis midagi näinud, kas teist koera, võibolla mõnda metslooma jänest ja siis võtnud selle sihi silme, et otse järgi läinud ja siis ei ole võimalik omanikul tal enam järgi joosta. Koeral maksab silma peal hoida ja jalutada ikka rihma otsas. Nii on teised vähem hirmul ja endal vähem muret. Täna toimus Õismäe spordimängude hallis Haabersti lasteaedade ühisüritus Sallivuspäev. Sportlikul ühisüritusel võtsid mõõtu Haabersti lasteaedade koolieelikud ja õpetajad. Õismäe lapsed said toetada ka teiste keelte rääkijaid. Täna on rahvusvaheline sallivuse päev. Sel puhul korraldas meiles pea lasteaed Haabersti ja ühele külalislasteaiale vahva võistluste päeva. Üheks eesmärgiks oli erinevaid keeli kõnelevaid lapsi ning õpetajaid panna paremini eesti keelt mõistma ja rääkima. Selle päeva initsiaatorid on meie lasteaia õpetajad ja eesmärk on propageerida meie eesti kombeid ja traditsioone, kaasata ka meie venekeelseid lasteaedu, tutvustada neile, mida tehti mardipäeval, kadripäeval. Ja põhieesmärk ongi see, et me koos mängime, sportime. Täna meil siin toimub sallivuspäev, mis on pühendatud Mardi ja Kadri päeva tähistamisele. Me oleme õpetaja Innaga seda ammu tahtnud teha juba. Ja kuna mina olen ainult 3 aastat seal töötanud seal lasteaias, siis me mõtlesime seekord, et nüüd võiks teha midagi koos ja kõigi Haabersti lasteaedadega. Kuna sallivuspäev jäi kahe olulise rahvakalendri tähtpäeva, Mardi ja Kadripäeva vahele, siis aktiivsed mängud olid tihedalt seotud nende päevade tavadega. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb reedel nii öösel kui päeval valdavalt -kraadidega ilm. Vaatamegi otsa ilmateatele. Öösel vastu reedet pilves selgimistega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel -2 kuni -3 kraadi päeval, vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur reedel -1 kuni -2 kraadi. Öösel vastu laupäeva sajuta ilm, õhutemperatuur öösel -5 kuni -7 kraadi, päeval ka sajuta ilm, õhutemperatuur laupäeval -1 kuni -3 kraadi. Öösel vastu pühapäeva pilves ilm võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur öösel -2 kuni -4 kraadi päeval, sajuta ilm, õhutemperatuur pühapäeval 0 kuni +2 kraadini. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul ning tänast sallivust päeva silmas pidades. Rohkem sallivust, olgem viisakad ja sõbralikud. Head õhtut!